Абдулгьамидов Низами Абдулгьамидан хва Мансур Куьреви 1961 лагьай йисан январдин 24-аз Мегьарамдхуьруьн райондин Вини Яракь хуьре дидедиз хьанва. 1986 лагьай йисуз Москвадин физика-техникадин институт, гуьгъуьнавазни аспирантура акьалтӀарнава. Инженер-физик яз эвел СССР-дин илимрин академиядин космос чирзавай институтда, алай чӀавузни вичи кӀелай институтда кӀвалахзава. Ам физикадиз, финансриз, тарихдиз, политэкономикадиз ва литературадиз талукь хьанвай илимрин макъалайрин автор я. Ада 2020 лагьай йисуз Етим Эмин тӀвар алай тарихдинни эдебиятдин рекье кхьенвай илимдин монография ктаб хьиз акъуднава. 2021 лагьай йисузни Магьачкъаладин Мавел чапханада адан СукӀра тӀвар алай Омар Хайяман рубаияр лезгидал элкъуьрнавай ктабни акъатнава. 1991 лагьай йисалай марксист фяле партиядин лидер я. 2007 лагьай йисалди Моспромбанкунин регьберни хьанва. Хизан ава, са хцинни са рушан буба я. Вахъ хайи чил, зун яцӀи я. Къвезва заз ви эвердин ван. Заз кӀан я хьун лезги чиле, вахт атайла закай са кьван. Пак Шалбуздагъ, Каспий арал, Самур, Шагьдагъ, Сурай арал. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Чун къе Москвадиз мугьман хьанва. Москвадиз атайла зал къе гьалтнавай мугьман, квез виридаз лап хъсан чизвай алим, шаир, муаллим, философ Низами Абдулгьамидов я. Низами муаллим, чи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Сагърай, куьн акваз гзаф хуш я заз. Мумкин зи тӀвар чир тахьун, гьакӀ хьайила, интернетра вуч тӀвар алаз, гьикӀ кхьизва за, гьа гафни вуна хълагь. Абур за лугьуда, нарагьат жемир. Заз, играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, са шей лугьун хьи, къе Низами муаллимдихъ галаз за интервью авунал, пара инсанар рази тушир, пара инсанри, ам алаз вучтин, херлаз кьабулирвал я и интервью. ГьакӀ ятӀани, заз Низами муаллимдихъ галаз интервью актуал яз акуна, вучиз лагьайтӀа гьадан фикирар къе интернетда пара инсанри кӀелзава, пара инсанри меслятарзава. Ахпа вични дуьнья акунвай инсан я, завай лугьуз жеда хьи, даже философ я. ГьакӀ хьайила гьадахъ галаз интервью тухун къе за жуваз бурж яз гьисабна, зун Москвадиз атана Низамидихъ галаз интервью ийизва. Низами муаллимди кхьизвай, има, псевдоним лезги чӀалал лагьайтӀа, тахаллус. Тахаллусни ва лакӀаб Мансур Куьреви я. Гила за сад лагьай суал гьадал хквез. Вучиз Мансур? Мансур им зи тухумдин тӀвар я. Чи тухумдиз Вини Ярагъда лугьуда мансурар. Мансур гафунихъ кьве мана авайди. Сад, араб чӀалай атанвай мана. Амма урусдалди Виктор гьикӀ ятӀа, победитель, муькуьд ятӀа, гьакӀ я. Анжах и манадик чи кьил квай туш. Аквадай гьаларай чи ата-бубаяр гъаларал, гамарин гъалар вуч, гьабурал машгъул ксар тир. ЧӀехи бубаяр чи. ЧӀехи бубаяр. Ваз гила са кӀвалах мад лугьуда за. ЧӀал гьикӀ арадал атанватӀа къенин юкъуз, ша чна гьам гьа атанвай жуьре рахан. Лап хъсан ма. ИкӀ ма, ата-буба, чи ата-бубайри, чи чӀехи бубайри лугьузва, чӀехи бубайри лугьузва. ГьакӀ вахтунда за исятда чӀал михьиз алахъдач, ЧӀал гьикӀ аватӀа, къенин къене чахъ гьикӀ агакьнаватӀа, гьа чӀалал рахада, амма абурни гъавурда кьадайвал. Чун чӀал михьиз алахъзавайбурукай я хьи, зун алахъда хьи чӀал михьиз, чна авайвал чна михьи хъийида. Адакай ам жеч, зиян жеч завай хьайитӀа. Мансурар ибур гъаларин кӀватӀ я. Гъалар кӀватӀ къвезвай чун. Гьадаз лугьуда мансур. Аквадай гьаларай зи ата-бубаяр, чӀехи бубаяр гьа гъаларал машгъул ксар тир, гьакӀ хьайила чи тухумдиз лугьуда мансурар. ГьакӀ хьайила куьне къачуна жуваз. Вучиз лагьайтӀа вахтунда гьакӀа Низами лагьай вахтунда Москвада низ хьайитӀани чирда, амма ина гзаф авач Низамияр, да. Са метлебни авачир, маса лакӀаб кьун. ГьакӀ хьайи вахтунда зун акъвазна Мансур зи тухумдин тӀварцӀел, Куьре, има зи ата-бубайри чеб куьревияр лугьузвай тир, са бязи машгьур ата-бубайри чарарани кхьизвай тир, куьреви, куралу, туьрк чӀала жуьреда. ГьакӀ хьайи вахтунда гьакӀ хьана Мансур Куьреви. Лап хъсан. Низами муаллим, гила ихьтин са шей. Заз куьн сифте яз чир хьайиди я Умар Хайяман рубаияр лезги чӀалал элкъуьрна ктабдиз чап авунай. Гьана акуна чир хьанвайди я. Умар Хайямни завай хьайитӀа им физик я лугьуз мукьвал хьанани тахьайтӀа, рубаияр кхьена лугьуз тахьайтӀа, гьадан фикирар кӀелна, гьикӀ хьана Умар Хайям? Умар Хайямакай рахадайла, сифтени-сифте лугьун лазим я, Умар Хайям хьтин кас эхиримжи 2000 йисан къене инсаниятдин арада кьве кас я хьайиди. Ибн Сина, Умар Хайям. Ва, ва, ва. Кьвед лагьайди, куьне фикир хъия, ам Европада хьайиди я. А и пата хьайиди я Хайям. Хайям сифтени-сифте вичин девирда тахьай хьтин астроном тир. Гьада гъетерин таблицаяр авуна, Европада авай ксари, масабуру, гимийра аваз гьуьлера къекъвезвайбуру, са 500 йисан къене гьадан таблицаяр ишлемишиз къекъвез хьайиди я, гьам вичин девирда виридалай зурба астроном тир. Ахпа гьам адаз кас виридалай зурба вичин девирдин математик тир. Гьада башламиш авурди я кубический уравненияр лугьузвайди я математикада, гьабур гьикӀ гьалдатӀа, гьа девир авуртӀа. Ахпа бином Ньютона лугьузвай сад затӀ, Ньютонал къведалди са 500 йис вилик, гьада гьабур гьикӀ гьалзавайди ятӀа, гьабур гьикӀ кхьизвайди чирайди я, ахпа са 500 йис, 600 йис алатайла, Ньютона акъудайди гьабур винел. ТӀвар атана бином Ньютона, хьун лазим я бином Хайяма. ГьакӀ хьайила гьам сифтени-сифте тир алим. А шиирар ада кьуд-кьуд цӀар кхьидай тир, гьана вичи рикӀел атайла, а девирда Иранда, гила лугьудай Персияда гьа вахтундин пачагьри ихьтин илимрал машгъул ксариз, абуруз мумкинвал гузвай тир, чеб гьикӀ кӀанзаватӀа гьакӀ тухуда, вучизвай тир. Юкъуз кӀвалахна, чпин крар авуна, нянихъ са ял ягъиз кӀан хьайила, меркездин къерехра пӀитӀханаяр авай тир, чна гьакӀ лугьудайбуруз, чехир затӀ хъвадай, гьабур гьаниз кӀватӀ жезвай тир. Гьа вахтунда авай тир, атӀа цӀаяра зороастризмдал, гьабурун терефдарар, гьабуруз ихтияр ганвай тир чехирар хкуддай, муькуь гила девир тӀварарал кьуртӀа, ресторанар хуьдай. Гьаниз кӀватӀ жезвай тир акьуллу итимар, гьабуру гьуьжетзавай тир сад-садахъ галаз, сад-садаз кьуд цӀар лугьуз, ихьтин рубаи, муькуьд хъ лагьайиз, гьакӀ чкайра амани итим я лугьузва за, рикӀел алайди итим я, Хайямни жеда. ГьакӀ хьана, гьадакай шаир хьанвайди. Хайям заз вучиз хуш я лагьайла, сад лагьайди ам алим тир, кьвед лагьайди ада алимди хьиз суалар эцигдай гьа вичин шиирра. Суалар эцигдай гьада Аллагьдин виликни. Аллагьдин вилик суал эцигун патал, гьадахъ галаз, гьадавай са затӀ хабар кьун патал, гьа вахтундани викӀегьвални руьгь герек тир. Къени хьиз. Са къе чӀехи пайрикай эцигиз тежезвай суалар, гьада гьа девирда 1000 йисан вилик эцигзавай. ГьакӀ хьайила заз ам хуш тир, гьар са кьуд цӀарцӀе са вижевай гьадан фикир ава гьамиша. Ихьтин шей хабар кьан. И адан, иште, Умар Хайяман девир селжукьрин девир хьанва, гьадаз аватна. Селжукьарни туьрквер я, иман фарс тир. Чизва заз. ГьакӀ ятӀани, а селжукьри Умар Хайямаз пара ганин тахьайтӀа, Умар Хайяма селжукьриз ганин? Селжукьар атай вахт, им язва, Умар Хайяман девирда Мелик-Шагь лугьузвай са кас. Гьам Гьа, туьркверикай тир, туьрк миллетрикай тир. Меликшагь Алп Арсланан хва тир. Алп Арсланан хва тир, эхь, гьабур атана сифте атӀа, а патахъай, Самударья, Сырдарья авай патахъай, бес лагьана и газневидриз, гьа вахтунда авай чӀехибуруз, Ирандин власть кьунвайбуруз, бес чаз ина чи абур, суьруьяр абур хуьдай чкаяр це. А ибуру ганач. Ахпа ибур, абур гзаф ава, лап атӀа суьруь къведайди хьиз, атана хьиз, гьарурна фейиди, и власть квахьна. Ахпа абуру кьуна Иранда гьа власть, гьа вахтунда Персияда. Власть кьуна, я ибуруз власть вуч я затӀ я чизвачир, я ибуруз гьукуматдин аппарат гьикӀ кӀвалахзавайди чизвачир, я ибуруз кхьинар чидай ксар тушир. Гьурай-авуна атайла, атӀабур катайла, ибурун гъиле гьатна власть. Ахпа вучиз ибуру? Гьукуматдик абуру кянач. ГьакӀ хьайила авачиди жеди Низам ал-Мулк лугьуз, везир хьайиди я, гьамани гьаман фарс тир. Гьаман фарс тир, вучиз лагьайтӀа чпиз гьукуматдиз вуч ийидайди ятӀа абуру чизвачир. Амма гьана авай вири къуллугърик квай, аппаратда авай, гьабур вири фарс тир. Куьрел-куьрелди и Омар Хайямни, Омар Хайямни гьам Низам ал-Мулкди гъанвайди я, ихьтин кьулу тим ава, ахпа атана Меликшагьдихъ галаз рахайла, Меликшагьди лагьана идаз, вичин везирдиз: и касдиз вуч герек ятӀани вири це, им яргъал ахъаймир, им зи къвалав гваз хьуй лагьана. ГьакӀ хьана адаз вуч кӀанзава лагьана, заз обсерваторияда пул кӀанзава. Гана гьадаз пул, гьада эцигна гьа девирда дуьньяда авачир хьтин обсерватория, ахпа гьадан куьмекдалди гьа гъетерин карта авуна цава авай, ахпа гьадан куьмекдалди авуна цӀийи календарь. Гьа календарь. Гьа, Омар Хайяма селжукьризни куьмек гана, цӀийи календарь авуна, цанар цуниз абуруз. Я, икӀ ма за квез икӀ лугьун. Омар Хайям, Низам ал-Мулк, ибур, и абуру, селжукьри куьмек гудай чкадал алайбур тушир, ибур са кьилин, кьве кьилин гьабурулай вине авай ксар тир. Са гафни авачир. ГьакӀ вахтунда ибуру эгер селжукьри адаз обсерватория эцигначиртӀа, Омар Хайяма гьакьван кӀвалахар ийиз жеда? Гьелбетда, ибуру кьуз жедачир, ибуру кьуна чпин гъиле, кутуна пацук, ама Иран, гьа вахтунда Персия лугьудай адаз, акуна акьуллу итим яз, гана гьадаз къимет, къимет. Гьа карда абуру чухсагъул. Ахпа, Низам, и Омар Хайяма селжукьрин девирда уьмуьрнатӀани вичин эсерар вири фарсдал кхьена. Я мирес, мад лугьузва за ваз. Гьам ихтилат я. Гзаф хабар кьада. Ва за ваз гъавурда твазва, ма заз лугьун. Гьукумат, гьукуматдин кьиле авайдалди ам гьи миллетдин гьукумат ятӀа чир жезвайди туш. Вучиз лагьайтӀа Сталин совет гьукуматдин кьиле аваз, им гуржийрин гьукумат туш. Гьукумат язвайди а миллетдин, гьи миллетдин чӀалалди гьукуматдин аппаратди кӀвалахзаватӀа. Гьи миллетдин чӀалалди фарманар, указар вири кхьизватӀа. Селжукьрин гьукуматда вири кхьизвай тир фарс чӀалалди. Са гьи цӀарни кхьизвай тушир туьрк чӀалалди. ГьакӀ хьайила ам тир фарс гьукумат. ГьакӀ хьайила гьа девирда уьмуьрнавай Низами Генжевидини фарс чӀалал кхьенва, ну, Низами Генжевидикай рахаз хьайитӀа чун, гьуьжетун мумкин я, амма фарс гьабурукай тирни, ам и чкадин халкьарикай тирни. Амма туьркверикай лугьудай ихтилат дуьньядин илимда санани авай туш. ГьакӀ вахтунда, за суал вуч гуз кӀанзава, Низам? Куьне Омар Хайям лезги чӀалаз элкъуьрнава. Квез фарс чӀал чизвани? КӀелиз жезва, за рахаз жедач, эхь, заз чирна, за кӀелна, за авазва оригиналар, за Англиядин са библиотекадай тӀалабна, заз рахкурна гьабурун копияр, гьабуру хуьзва, за ахпа къачуна диссертация адан, Алиев Рустам лугьуз авай тир, ахпа чи дагъустанви Османов авай тир, гьабуру авунвайди гьабур фарс чӀалай урус чӀалаз цӀар-ба-цӀар таржума авуна. Гьабурни за къачуна, английский чӀалалди цӀар-ба-цӀар таржума авунвайбурни къачуна, жуван кӀелизни чирна, гекъигна гьабурукай вуч гьахъ я, вуч гьахъ туш чирна, ахпа авуна за таржума, эхь. Лап хъсан кӀвалах. Гила исятда куьне Етим Эминан эсерар гъиле кьунва, вирида чизва интернетра. Са ктаб инал алазва акъуднавай. Кьве ктаб ала. Кьвед лагьай ктаб им цӀийиз акъатнава, идан рангар гьеле кьуранвач. Им цӀийиз акъатнавай ктаб я. Так, ина Етим Эминан биография ава. Биография ава, ахпа Етим Эмина кхьенва шиирризни бязи фенвай дегишвилер, мецибур тӀабурни къалурнава. Къалурнава, гьана ина за гьабур цӀийи кьиле туькӀуьр хъувуна кутунва. Ин Етим Эминан биографияни гана за, ин Етим Эмин нихъ галаз таниш тир, гьина кӀелай тир, ну, гьабур биография ма. Ахпа адан вичин дуьньядикай фикирар, аял чӀавалай рекьидалди гьикӀ дегиш хьанватӀа, гьадан шииррин бинедалди къалурзава за ина. Етим Эминан кхьенва арабрин графикадал. Эхь. Арабрин графикани чизвани квез? Ам заз чизва, эхь. Куьне гила Омар Хайям элкъуьрун патал фарсарин чӀал, графика чирнава, Етим Эмин элкъуьрун патакай. Ва графика абурун сад я, сад кьвед-пуд гьарф квачиз. Заз дуст кас са кирилдал лугьуз урусдин амани лезги ам сад туш, лезги кьунва, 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 кьуд гьарф артуханбур ава фарс чӀалан алфавитда. Захъ са муаллим хьайиди я, Сергей Павлович Аллилуев лугьуз. Има Сталинан Иран стхадин гада тир. Гьада заз тарс гайиди квантовая механика. Гьада за экзамен вахкай вахтунда, за вадаз вахкана, гьада заз лагьана, ам захъ галаз икӀ вуч ятӀани гила, зун Кавказдай я лугьуз, захъ галаз ихьтин хушвилелди рахадай ам гьамишанда. Кьуьзуь тир вуч, за яш хьанва. Гьада заз лагьана, чан хва, гила на квантовая механика вахканва, гила ваз четин са дисциплинани амач. Маса вуч герек хьайитӀани, вакай кьил акъудиз жеда. ГьакӀ лагьай вахтунда и араб аджам графикадал дуьз жедани, жедачни чир гьада заз гьакӀ лагьанвайди лагьана за, ма квантовая механика за экзаменда вахкайла заз икӀ лагьайди, за галаз за и араб 28 гьарф чир жедачни. ГьакӀ чирна, са сарализни чирна, кӀелиз башламишна. И ктабда, дуст кас, сифте яз Етим Эминан биография кхьидайла, ишлемишна за гьа девирдин архиврин документар, Етим Эминан мукьва-кьилийри, гьада вичи кхьей кагъазар. Кардик кутуна куьне гьа. Гьабур вири зал къведалди гила еке фурсдин, садани са чарни гьадан, им ихьтин чар я, им ида кхьейди лагьана, шикилни акъудна, акъуднавай тушир. И чарар вири заз гьатна, Гъалиб Садикьи лугьуз, зи дахдин хванахъ тир, Гъалиб халу лугьудай тир за адаз. Гьадан хизандивай. Алим тир ма жи? Алим, чӀалан арабист тир ама. Гьада гъиляй, гьадан хизанди зал ихтибарна, агакьарна, за кьил акъудна, гьакӀ хьайила сифтени-сифте за чухсагъул рагьмет хьуй Гъалиб халудиз лугьузвайди. И ктаб ва гьадаз вичиз лугьуз за сифте. Вич рагьметдиз фена хьи. Ну, ятӀани за ктаб гьадан тӀварцӀиз кхьенва. Инал урусдалди кхьена. Автор посвящает эту книгу памяти Садыки Галиба Мухутдиновича, собирателя наследия Етим Эмина. Гьада ктаб, гьабур кӀватӀначир гьа девирда, гьа чарар. Завай ктаб кхьиз кхьейтӀани гзаф четин жеда. Низам муаллим, гила са суални хкун квез за. Етим Эмина къенин къалди вичин хатӀарал кхьенва, куьне лагьана фарманар, къарарар, ада судди кьабулнавайбур амазма лагьана кхьенва. Етим Эмина вичин гъилелди кхьенва. Абур амазма. Амазма. Абур гьи чӀалал я? Абур вири араб чӀалал я. Лезги чӀалал туш? Ва лезги чӀалал а вахтунда къарарар суддин, абур вири араб чӀалал кхьизвай тир. Не и ктабдин жилдинал алай шикилар, ибур вири Етим Эминан хатӀар я. Ибур за касухда гьанал эцигнавайди я. Етим Эмина вичин гъилив кхьена шиир хьиз агакьнава, са шиирдин чарни чаз амач. За ахтармишурла аквазвайвал, Етим Эмина вуч рекьидайла, вичиз авур писвилер стха Мелика акуна, веси лугьуз гила тӀвар акъатна, дуьз лагьайтӀа, адаз весият лагьана кӀанда, шиир кхьена вичин дустуниз лагьана, зун кучукдайла, и шиир кӀела. Сурал. Сурал. КӀелна гьа шиир. КӀелай вахтунда и шиир гьелбетда сифтени-сифте гьадан гъвечӀи стха Меликакай тир. Вучиз лагьайтӀа гьатнавани гьа шиир? Авазва. КӀел жеда? Ну, гьелбетда, кӀел жеда. Исятда Етим Эмин 31 йис хьайила, им тир Ялцугърин къази, гилан чӀалал судья, фена Кьасумхуьрел, гьанал округдин суд ава, гьанин чӀехиди зи ата-бубайрикай сад тир, Исмаил эфенди лугьуз. Гьадан патав фена, ихтилатар авуна, элкъвена хкведайла, им кӀвачи-кӀвачи хквезвай Ялцугърал, йифиз. Татабар хьана алукьна, мет галукьна са къванци, хьана хер, гьанлай кьулухъди адан хер мад сакӀ хьана, чак аквадайла гила девирди лугьузвай ихтилатрай, ивидик са затӀ акатна. Гьадалди кӀуьд йисуз ама, ва месела садлан гьатна, чи яваш-яваш гьатна. Ну, гьа хер хьайидалай са вад йисуз кӀвалах хъувуна. Ахпа яваш-яваш михьиз зайиф жез акурди вуч, имани экъечӀна кӀвалахалай, ахпа им месе гьатна, гьа арада гъвечӀи стха вичи чӀехи авунвай, вучиз лагьайтӀа буба фад кьена, вичи чирвилер гайи, вичи кӀелиз тур, гьам башламишна идал расалмиш хьана, идал элкъвена, гьадагай вири къакъудиз. Идакай авуна гьада михьи саил, саил са затӀни авачир кесиб. Ахпа и кӀвалах акуна, идан эхир. Етим тӀвар ахпа къачуна, дагьа чӀуз къачуна. Етим тӀвар ада къачунвайди вичин 15 йис хьайи вахтунда. Буба рагьметдиз фейила. Буба рагьметдиз фейи вахтунда. Буба рагьметдиз фейи вахтунда къачунвай тӀвар ада. Негье. Ахпа идани сурал лагьана кӀела ихьтин чӀал чир хьурай виридаз. Зун кьейила тазиятдиз агъади, ачух дуьнья, ясав чан тагайда туй. Зи гьалдикай хабар тирди ягъади, архадикай хъсанвал тахьайда туй. Инал заз тӀимил кьван баян гун, ида лугьузва, агъади ачух дуьнья, ясав чан тагайда тур, вичиз ганач лугьузва ма, гьакӀ хьайила заз хьиз тагай кас аватӀа, гьам атурай лугьузва. Ахпа лугьузва, зи гьалдикай хабар тирди ягъади, зун гьи гьалда аватӀа чизвай кас захъ ягъада зи гафариз лугьузва, архадикай хъсанвал тахьайда тур, арха има стха я. Я Аллагьди гайи затӀ хьанач лугьузва, я стхадикай хьайи хъсанвал хьанач. Ахпа мад за гила абур авачиз, баянар авачиз кӀелда. Килиг за хьиз икӀ етимар хвейиди, зун хьиз эхир кана кабаб хьайиди, зун хьиз гьавая чан гъиляй фейиди, зи рикӀикай гъам пияла хъвайда туй. Заз хьиз архадикай са югъ тахьайди, зун хьиз алтӀушна пехъери чухвайди, зун хьиз тарашна мал пайна тухвайди, зун хьиз дуьнья икӀ зулумат хьайда туй. Зун хьиз етим хвена пашман хьайиди, зун хьиз хайидакай душман хьайиди, зун хьиз зайиф гьал перишан хьайиди, я са кесиб гьахъ рикӀел алайда туй. Етим Эмин, вуна етим хуьналди, ваз арха жеч ви весият туналди, татуй залум зи мейитдин чиналди, яд кас атуй, са инсаф авайда туй. Эхиримжи цӀар заз чизва жегьил арада аваз, гъавурда акьадайди, вучиз лагьайтӀа лезги чӀал са бегьем чизмач гилан девирда авай жегьилриз. Яд кас атуй, са инсаф авай, чара кас атуй лугьузва. Татурай стхадикай икьван амалар авунай кӀандач заз лугьузва, са инсаф авай чара кас атуй лугьузва зи мейитдал. И шиирда дегишвал тухванвани? Заз ам гьатна эхир. Бес и ктаб, ибур Етим Эминан вири шиирар я. И шиирдикай рахама, и шиир чуьне дегишвал квез килигна тухвана? За дустаказ кӀватӀна вад дафтар Етим Эминан шиирар ава. Гьа дафтарра гьатай шиирар, гьабур за кӀел хъувуна, араб гьарфаралди кхьенвайбур, негье ваз аквазва, гьар са шиирдин шикилни ава, араб гьарфаралди кхьенва. Са шей за лугьун хьи, им Етим Эминан хатӀ туш. Ваъ, им Етиман хатӀ туш. За ваз ахъайзава ма, ахпа и весият кӀелайла, стхадик акатна хъел, стхада хтана, вахчун Етим Эминан амай чарар, цӀарар вири. Вичиз герек кӀвалерин абур туна документар, амайбуруз вирида цӀай яна. Ахпа гьакӀ вахтунда Етим Эминан шиирар чалз агакьнава, гьадан ярар-дустари, гьадаз чидайбури, тийижирбури кхьена чпиз тунва. Гьабурукай вад дафтар заз исятда гьатнава, гьабурун шикилар за ина ягъана. КӀандай кас илимдал машгъул яз, зун ахтармишиз, за дуьз кхьенани, чӀуру кхьена килигиз кӀандай ксариз, ганва за шикилар, кӀела арабрал, гекъига за авур веревирдер, гьикӀ дуьз я. Куьне и квев гвай вад дафтарда кхьенва. Идалай вилик и шиир са нитӀа кхьенватӀа, гьадан са нитӀа дафтарда кхьенвайди ма? За чидач. Гьам гьахьтин кӀвалах я ма, зал къведалди садани къалурна чаз ам гьи дафтарда кхьейди. Ну, гьабур совет гьукуматдин девирда авунай кӀвалахар я, гьабурни ни къалурзаватӀа икьван абур. Вучиз, бес абуру регар жезвачирна, и за хьи шикил акъудна, ибур итим мина. Ва гьабурди ксероксар авачир, ва гьакӀ ксерокс патал тир, ну, я жеда. За чидач а кӀвалах. Ва чӀехи пас ада, мецера, ахпа. Гьа, и кхьена касдини сивера, мецера кхьенди ма, и кхьена касди, и касди мумкин я масадгай къачуна кхьена. И кхьена кас им ятӀа чизвач. Сабур чизва, сабур чизва, чна Бахцугъви Малла Али лугьуз чизва. Бахцугъви Малла Алиди гьи девирда уьмуьр гьална? Гьа, Етим Эмин девирда. Етим Эмина вичин. Етим Эмин девирда, гьадал чан аламаз. Ахпа чизва заз Мехкергъви Шихмегьамед. Гьада Етим Эминикай гьам кьейи вахтунда кхьенвай, отӀа ада Лермонтова, адакай, Пушкиникай кхьейди хьиз, Мехкергъви Шихмегьамеда Етим Эминикайни кхьенва. Гьа шиир за Лезги газетдиз акъудна, гьам гьадал кхьенвай гьада гъилелди, гьабур гьатна заз, гьабур за кӀелна, Лезги газетдиз акъудна, гьана эхиримжи цӀар ихьтинди. Бес лугьузвайди, вири алем Эминаз барамбар жеч. ГьакӀ кхьенвайди. А вири алем лагьайла, а девирда вири инсанар санал кьуртӀа, гьабур Эминаз барамбар туш лугьузва гьада. Гьам кьейи вахтунда лагьанвай Лермонтова гьикӀ Пушкиникай лагьанватӀа, гьада лугьузва, гьахьтин кас я лугьузва, Етим лугьузва, ахпа лугьузвайди, Етим Эмина тахсир чал къиямат югъ жедалди куьтягь жедач лугьузва. ГьакӀ лагьанва Шихмегьамеда. Ихьтин къимет Етим Эминлай гъейри чи тарихда са касдизни гьадан девирда яшамиш жедай ксари гайи туш. И ктабда авазва Етим Эмина кхьей 139, 39 лезги чӀалал кхьенвай шиирар. Гьабурукай ирид шиир за жагъур хъувунвайбур я, кхьинрай садрани акъат тавур. 132 залай вилик акъуднавайбур я. И ктабда авазва 73 шиир гъилелди кхьенвай шикилар, гьабур за баянарни гана ачухарнава. И шиирда авазва мад кьилди кхьенвай 18 шиир, зи фикирдалди Етим Эминанбур тушиз. Вучиз лагьай вахтунда заз къекъведайла, 10 шиир гьатнава гъилелди кхьенвай масабурун тӀварар аваз, Етим Эминанбур тушиз. Гьа 10 шиир за кьилди акъуднава, шикиларни яна гьа абурун чарарин. Ахпа муьжуьд шиир шак алайбур я, чпин адаз килигайла, манадиз килигайла. Гьабурни за кьилди авунва. Етим Эмина акъатнавай шииррин арада гьада авунвай тержуьмеярни элкъуьрунарни жен мумкин, месела, чи Малла Панагь Вакъифакай, Малла Вели Видадидикай. Дуьз кас авазва гьахьтинбур. Етим Эмина акунач лугьудай шиир кхьенвайди я гьа девирда, гьам за ина Гьам вичи кхьена шиир яни, тахьайтӀа гьада кхьенвай шиир элкъуьрнавайди я лезги чӀалаз? Элкъуьрнавайди лезги чӀалаз. Гьам зун гекъигайла за са тӀимил кьван жуваз абурни чириз мажбур хьана. Азербайжан чӀалални кӀелунарни абурни, за чин тийидай кӀвалах яз, но ятӀани и кӀвалах патал за къачуна, гьабуруз зун килигна, исятда гьам за жагъурин. Так, амма акунач лугьуз шиир авайди я, Вакъифа кхьенва. Малла Панагь Вакъифа. Малла Панагь Вакъифа. Гьам ина авазва. Гьа шиир ида Вини Ярагъдал чи ата-бубайрин кӀвале вичи яшамиш жезваз, кӀелзавай вахтунда, гьа вахтунда кӀватӀ жедай жегьил шаирар сада-садаз чпин агалкьунрикай тарифар ийиз кӀелунар ийидай тир. Идан кӀелнава гьа акунач лугьудай гаф, амма шиир. А шиирда лугьузва, зун дуьньяда къекъвена, я са бегьем фекьи, я са бегьем хан заз акур туш, абур вири лутуяр я лугьузва. И гафар агакьна дуьз кас Юсуф ханахъ. Гьа вахтунда Куьре ханлухдин меркез Ярагъар тир вини. Гьа хуьре авай тир, Етим Эмин кӀелзавай зи хайи хуьр Вини Ярагъдал, гьам Юсуф хандиз кьве ам ава, дарамат, сад ава канцелярияни аваз, Вини Ярагъдал сад ава Кьурагьа. Им Кьурагьиз гьелелиг мегьле-мегьледик хъфизмай тушир. Вини Ярагъдал ацукьна, гьана ийизвай тир, ийизвай кӀвалахар вири, гьана авай тир Исмаил эфендидин медресадини. Гьа медресада кӀелзавай тир Етим Эмина. Етим Эминан кӀвалахар кӀелайла, агакьна Юсуфхандихъ. За килигай делилриз, веревирдер авурла, Юсуфхандиз кӀвалах гзаф дакӀан хьана. Ахпа медреса агалдайвал хьана. Гьахьтин абуру къвезвайла, акъатзавайла гьада кӀелзавай студентар ва сухтаяр. И кӀвалахдикай хабар хьана, Исмаил эфендиди лагьана, за вун акъудда медресадай, вун ина Юсуфхандин вилерикай квахьа. За Юсуфхандихъ галаз суалар са жуьре гьалда. ГьакӀ хьана, Етим Эмин экъечӀна катна Къуба патаз. Хьанва Шекида, Къубада, гьа патара вичиз гьана Генжеда. Генжериз кьван акъатнавач ма. Акъатнач? Ва, адиз акъатнавач. Ахпа гьанра хьанва ма, дуьз Юсуфхан катуниз мажбур жедалди. Юсуфхан отпускдиз физвайди лагьана, 1862 лагьай йисан 2 лагьай сентябрдиз экъечӀна, фена кьве йисан отпуск къачуна пачагьдикай, Лондондиз, Париждиз, ахпа Меккадиз гьана. Гьа вахтунда гьана хьана цӀийи окружной начальство лугьуз, гьанал эцигна урус са майор Гиренков лугьуз, гьада эверна чи ата-бубадиз, Исмаил эфендидиз лагьана, за инал суд ийизва округдин, жедани вакай чӀехивал? Итун жеда. ГьакӀ хьана суддин чӀехиди округдин винидагъви Исмаил эфенди. Ахпа гьада лагьана идаз, бес заз ихьтин ам авайди я, сухта Эмин, за гьадазни хъша лугьун, и ирид хуьр чна гьадав вугун. Гьадаз хъша лагьана, ахпа ялцугъарни а къвалари гвай ругуд хуьр вугана Етим Эмина, Етим Эминагай хьана, гьана квахьна, гьа вахтунда хьана къази. Гьабур урусар атанватӀани, шариатдин судди кӀвалахзамай. Вири суд ийизвай тир, кьве законар авай тир, кьве къайдаяр. Адетар сифтени-сифте. Ахпа лугьун ийизватӀани къази, ну чӀехи пай ийизвай кӀвалахар ийизвай тир адетралди. А анжах гьукуматдиз акси, урусар атайла, гьукуматдиз акси авунвай кӀвалахар вуч я? Гьабур военный суд килигзава. Амма и халкьдин арада жезвай чуьнуьхун, гатун, папахъ галаз чара хьун, эвленмиш хьунар, муькуь кӀвалер, абур пагъунар, ибур вири. Гьабур гьа канцелярия гьи чӀалал тухузвай? Гьабурни араб чӀалал. Гьабурни араб чӀалал. Урусар атанватӀани араб чӀалал. Араб чӀалал тир. Вири араб чӀалал, гьа чарар чаз гьатнава, гьабуруз килигна за кагъазар абур кӀелна, Етим Эминани Исмаил эфендидин арада еке гьуьрмет ава, абурун арада 30 йис, 28 йис тафават аватӀани, Етим Эмина адаз лугьузва чан зи рикӀин дуст, ада, Исмаил эфендиди лугьузва чан зи рикӀ михьи хва. Низам муаллим, пара кьван сагърай, Етим Эминакай са сят рахунал куьтягь жеда туш. Акила Етим Эминал галай месэла инал куьтягьин чна. Ша гила къвен чун диндарвал. Вуч кӀанзава ваз диндарвал? Заз са затӀни. Заз кӀанзава. Заз зи са ам авай тир, мад заз са муаллим хьайиди я. Заз кӀанзава. Ва за лугьуда ма ваз. Заз са муаллим хьайиди я, Сергей Петрович Капица лугьуз. Гьам хьайи тир заведующий кафедрой общей физики, кьве йисуз за адан гъилик кӀвалахайди я, тарсар гуз студентриз общей физика. Гьадавай садра хабар кьурла, телевизорда са журналистди, существует Бог или нет лагьана хабар кьурла, ида икӀ лагьана, урусдалди гьада лагьайвал кьулухъ, существует лагьана. Только разница между мной и Русской Православной Церковью заключается в том, что лагьана, что Русская Православная Церковь считает, что это Бог создал людей, а я считаю, что это люди создали Бога. Гьи гафар лезги чӀалал вуна элкъуьрда, за элкъуьрда? Жува элкъуьр ваз. Ну, куьне лагьайвал хабар кьурла Капицадикай Аллагь авани лагьана, ида лагьана авайди лагьана Аллагь, анжах лагьана тафават гьам я хьи лагьана, зини, ото, килисадин, тафават гьам я хьи, килисади лугьузва хьи лагьана, Аллагьди инсанар туькӀуьрнава, вичи лугьузва хьи лагьана, инсанри Аллагь туькӀуьрна. ГьакӀ хьайила, заз хъсан чидай тир гьа кас, Капица Сергей Петрович, ма жуван, жуваз тарс гайи кас я ма, за фикирзава, что, за фикирзава, Капица вири патарихъай гьахъ тир. Къенин юкъуз исятда парабур диндал элкъвен хъийизва. Совет гьукуматдин чӀавуз диндикай яргъаз хьанвайбур вири диндал хквезва, жувазни аквазва хьи, хуьрера мискӀинар хци хъийизва, чуруяр квайбур пара хьанва, диндинни, абурни, тарикъатарни, абурни акахьайбур хьанва, са стха и пата фенва, са стха а патаз фенва. Гила заз гила ихьтин суал гуз кӀанзава. И диндикай жи халкьдиз, жи чӀалаз гьихьтин менфят ава? Дуст кас, къенин юкъуз дин авачиз жедач. Себеб за и гаф лагьана мумкин хушин хьун, гьакӀ хьайила за и кӀвалахдиз баян гун. Югъ-къанд авай халкьдин уьмуьр четин жезва. Югъ-къанд авай халкьдиз аквазва и дуьньяда гьахъ авачирди. Мад чавай Етим Эминдаз килиг тавун жедач, са бенд кӀелда за Етим Эминан, гьада вичин девирда кхьей. Етим Эмина икӀ лугьузва: Уьмуьр фида гьар са къалди, алдатмишда дуьньяд малди, гьар са касдин вун паталди, иман зайи хьана дуьнья. Етим Эмин яраб Аллагь, алдатмишда лагьана жал. Алцурда лугьун тавуна. Зи гъиле гьатнавай чарар алдатмишда кхьена, ва ина алцурра и шиирди кьазвач, ада гьатзавач, кӀалубда гьатзавач. ГьакӀ вахтунда аквадайлара ада гьакӀ кхьенва. За и бенд кӀелни метлеб вуч я, ина кхьенва. Гьар са касдин вун паталди, яда кьуд цӀарцӀиз за баян гун, уьмуьр фида гьар са къалди, има чаз кӀанз-дакӀанз гьар са къуз физвайди лугьузва уьмуьр. Алдатмишда дуьньяд малди, и дуьньяда авай девлетар, абур чаз вилериз аквазвай затӀар, ибур са затӀ туш лугьуз, ибур гьикӀ ятӀани алдатмишун чун тухудайди я, ну, абур бегьем затӀани авай туш. Гьар са касдин вун паталди иман зайи хьана дуьнья. Гьар са касдин вун паталди Аллагьдихъ агъун чкӀизвай вун патал дуьнья. И дуьньяда авай къайдаяр Аллагьдихъ агъун викӀегьардай, тӀарамардай къайдаяр туш. Абур гъуьргъуьдай, чӀурдай къайдаяр я, вучиз лагьайтӀа гьахъ авач. Дугъриданни килигда, къуллугъчийриз килигзава вун, абуру чпин суалар гьикӀ гьалзава, чпин мукьва-кьилийрин суалар гьикӀ гьалзава, анал са зегьметчидин суалар гьикӀ гьалзава. Ваз аквазва, гьахъ авай са идарани авач. Динда гьахъ авани? Динда гьахъ садрани хьайи туш. Дин и дуьньяда хъсанвал, гьахъ гьат тур вахтунда вуч я? Я жува-жув алцурун патал, я масад алцурун патал ганвай алат я. ГьакӀ хьайила за ваз лагьана, диндилай кьулухъ мадни герек къведи. Вучиз лагьай вахтунда, нена лагьай чун михьи Азербайжан гьукуматдикай рахан тир, чун Дагъустандикай рахан. Дагъустанда атана дегиш хьана, Абдулатиповни хьана, Васильевни хьана, Меликовни хьана, халкьдиз авай са хъсанвални авай туш. Гьа чеб чпелай къвез, гьа са ксар, гагь министрар хьана, гагь заместитель, гагь зун кӀаникай, вун винелай, гагь вун винелай, зун кӀаникай лугьуз, гьа рушветарни сад-садаз гуз, къачуз, гьадал куьтягь сад халкьдиз са затӀни агакьзавай туш. Бес а халкьдин яшайиш, уьмуьр генани кӀеве гьатай вахтунда, бес ида вуч авун лазим я? Я ида фена чӀехибур яна кӀанзава, я ида вуч куьрсарна кӀанзава. ГьакӀ хьайила гьа кӀвалахни, гьа кӀвалахни тун патал и мискӀинар гзаф хьана кӀанда. Фена, я сад Аллагь, ина заз бегьем уьмуьр акунач, атӀа дуьньяда кьван заз женнетар це, гьана вири авайди я лугьуда, гьуьри-периярни, хъунарни, тӀуьнарни, завай тӀалабда лугьуз, гьа жува-жув секинарда. ГьакӀ хьайи вахтунда исятда, Чавай хьайитӀа, гьихьтин чӀавуз кӀелна, савад къачуна, илим чирун лазим яни, тахьайтӀа диндихъ фин лазим яни? Я мирес, ихьтин кӀвалах я. Илим, савад, им вавай садавайни къакъуд тежедай девлет я. Куь фикирда я девлет ва гьукумат. А девлет и жував гвай гьамишанда. Девлетдиз кьве мана ава. Сад богатство, садни государство. Государство им туьрк чӀалара я, лезги чӀалара девлет туш, девлет, девлетдиз авайди им богатство я. ГьакӀ хьайила им вавай къакъуд тежедай девлет я вавай. Вун дустагъда туртӀани, вун гатайтӀани, ви кьиляй мукъуд жедай туш. ГьакӀ хьайила гьелбетда завай хабар кьазватӀа, жегьил итимар, кьуьзуь итимар, гьар юкъуз кӀела, гьар юкъуз чирвал артухра, им квевай садавайни къакъуд тежедай кас туш, затӀ туш, куьн гьикьван кӀеве туртӀани, квез гьикьван четинвилер авуртӀани уьмуьрда, къуллугъчийри, чӀехибуру. ГьикӀ ятӀани куь патав къведайди я, вучиз лагьай вахтунда а дипломар къачуна, къуллугърал акъвазнавайбуруз кӀвалахиз чизвай туш. ГьикӀ хьайитӀани кӀвалахдай кас герек къвезвайди. ГьакӀ хьайила, гьелбетда, чирвал къачун лазим я. А эгер гьахьтин кӀвалахар алакь тийиз, вучда чин тийизваз хьайитӀа, ахьтинбур гзаф ава. Ну, гьелбетда, фена жуван руьгь секинарна, мискӀиндиз фена, гвачир кьве пулни фекьидив вахкун хъувуна, хтун гьаман дуьз я. Низам муаллим, гила са ихьтин суал ава за ваз гьазурнава. Гьазур. Куьн Умар Хайям элкъуьрна лезги чӀалал, Етим Эмин винел кӀвалахнава. За лугьуз хьи, куьн са философди кьван са хейлин кӀвалахар авунва. ГьакӀ хьайила къенин юкъуз заз меслят ихьтин са суал гуз кӀанзава хьи, са философдиз хьиз, лезгийрин къенин юкъуз, лезгияр къенин юкъуз виридалай пара нарагьатзавай месэла гьим я? Къенин йикъакай физ ихтилат. Къенин юкъуз виридалай лезгияр са миллет хьиз, са халкь хьиз амукьниз тади гузвай кӀвалах, гьана кьацӀ акъудна, гьам пайзавай кӀвалах, сифтени-сифте и лезгияр кьве гьукуматда хьун я. Гьа кьве гьукуматда хьайи вахтунда са гьукуматда авайбур, гьа вилик-кьилик квайбур, и кӀвалахдин гъавурда хьун я. Гьам сифтени-сифте себеб я чун кьве патахъ пайзавай. Кьве патахъ пай хьайи вахтунда, са халкь тирди чна чун гьисс хъийин тийидай вахтунда, им чи тарих куьтягь хьанвай гаф я. Мисал патал, за лугьун хьи, са чӀав авай тир хьи, агуларни лезгияр, рутуларни лезгияр са халкь тир вахтар авай тир. ГьакӀ лугьузва. Завай хьи, гьакӀ язни я. Завай хьи туш. Вучиз лагьай вахтунда, рутулриз, агъулриз чпин чӀалар ава. Табасаранриз чпин чӀалар ава. Гьа вахтундани авай тир. Абуруз чпин чӀаларин къайдаяр ава. А къайдайрихъ тафават ава лезги чӀалан къайдайрин гекъигайла. Абур чун мукьва халкьар я, има вагай, чаз, за ваз чешне яз къалурин. ЭкъечӀна са зурба пачагьди лугьузва, бес лугьузва, урус халкьни украин халкь са халкь я. А туш лугьузвай кас за кукӀварда. Вазни гьакӀ лугьуз кӀанзава. Табасаранрихъ галаз зун рахайла, табасаранри чун кьилди халкь я. Чун квехъ галаз мукьва халкь я, анжах чун кьилди халкь я. Чна гьам кьилди халкь яз кьабулун лазим я. Чна икӀ лугьун ман, лезгияр, и тӀвар чал и лезгияр хьиз атана гьикьван вахт жеда? 1200 йис. Гьадалай пара туш ман. Гьадалай эвел чун алпанар тир ман. Или лекьар тир, ну, или касар тир, за и мукьвара гьа кӀвалахдикай ктаб кхьенва, са акъатда мукьвара гатуз. За фагьум, фикир авурла гекъигайла, алпанар гьа Кавказдин Албанияда хьайи халкьар авач, гьабуруз виридаз лугьузвай тир. Кьилди алпан лугьудай миллет авай тушир. Гьабурун къене лезги лугьузвай миллетни авачир? Гьабурун къене авазва, урусдалди лагьайтӀа, леки, гелы, муькуь липины, муькуь гаргары, удины, гьахьтин халкьар авазва. Амма лезги лугьудай халкь авачир, лезги хьанвайди я и арабар атана, Кавказская Албания чукӀурзавай гьар авач, гьа вахтунда сифте акъатзавай гаф я гьам. Лаксар хьана, акил зал душ я ман, акил, агъулар лугьузвай халкьни гьа 1500 йисалай вилик авай тушир ман. Тушир ман, ну, яда, абур мумкин ва абур тир. Тир ман. Акил залуз ки, лезги исятда къенин юкъуз чаз чизвай лезги халкьар авач, абур сабур лугьуз кӀуьд халкь ава, чан аламайбур. Сабур лугьуз 10, абурукай хиналугар хкудиз кутазва ман. Ну, хиналугар гьам лезги халкьарин юкьва ава лагьайтӀа жезва, гьакӀ вахтунда и алпанрикай абур хкуд жедайбур туш. Гьабур чи халкь я, мукьвал халкь я чаз. А ватӀа девирда авай миллетрикай, сабур какахьна, сабур иник акатна, сабур тӀаник акатна, сабур атана там арабри, туьрквери, гьемшерийри кукӀварна, чукурна кӀвалер, чкайрилай лукӀвилиз хутахайбур ава. А вахтунда бес 1300, 200 йисан къене арабар хтайдалай кьулухъди гьикьван дегишвилер хьана. Низам, куц Тахур хуьруьн тӀвар я. Рутул хуьруьн тӀвар я. Хинелу хуьруьн тӀвар я. Ахчегьни хуьруьн тӀвар я. Ахчегьриз чара цуьн ахчегьвияр лагьана, миллетдин тӀвар эцигна хьуй. Са 100 йисалай кьулухъ гьадакай миллет жедани ахчегьвияр? Ваъ. АкӀ хьун патал, дусказ, чӀалаз дегишвилер хьана кӀанда, чӀалан грамматика дегиш хьана кӀанда, чӀалан гафар арадал къвезва, гьабур сад-садахъ галкӀурзава, къайдаяр дегиш хьана кӀанда. Къенин юкъуз виликдай Куьре пата лугьуда, Самур пата лугьуда, Къуба пата лугьуда халкьар, лезгияр я лугьузва, ибурун чӀалан грамматика вуч я, абур сад я. Лексика, то есть гафар, чара я. Куьне лугьузва, чна лугьузва кӀаниди, вуна лугьузва кӀаниди я лугьузва. Има фонетика, има лексикадин гаф гьикӀ лугьузватӀа. Амма заз вун кӀанда, Къуба патани са грамматикадин къайдадал лугьузва, муькуь ада Ахцегь патани са грамматикадин къайдада лугьузва, Куьре патани. Мисал патал, зун балкӀандаллаз атана. Ахцегьвиди лугьуда, зун балкӀан заллаз атана. Ваз гьикӀ жеда, балкӀан гьадал акьахна атанвайди хьиз. Амма грамматикадин къайда сад я. Чи агъулрин грамматика сад туш. ГьакӀ хьайила маса миллетдин. Лап хъсан. Ша гила чун ихьтинда хквен са. И услар атана Кавказдиз, кхьена гьада куьре чӀал. Кхьена. Ада куьре чӀал авайвал де-факто къачуна ва гьам чарчел эцигна гьадан грамматика. Ам цварни эцигна куьре чӀал. Гьам вуч эцигнатӀани кхьена. Гьам вуч эцигнатӀани кхьена. Услар гьанлай акъваз тавуна, хтанайтӀа са тӀимил кьван патахъ, вацӀ галай патахъ атанайтӀа, адаз аквада хьи, ина ахчегь чӀал ава. Гьа грамматикани гьада къачуна, гьа къайдада эциг хъувуна, гьа гафарни куьре чӀалан гафар хьиз кхьена вири эцигнайтӀа, гьада тӀвар эцигнайтӀа ахчегь чӀал. Ахпа вацӀай алатна и патаз атанайтӀа, ада Къубадани са гьахьтин са грамматика хъувунайтӀа, гьадан тӀвар эцигнайтӀа Къуба чӀал. Чаз жедай куьре чӀал, ахчегь чӀал, Къуба чӀал. Жеда, эгер а кӀвалахрал къенин юкъуз Бакуда абур институтар куьтягьна, чӀаларал машгъул ксар машгъулзавайтӀа, амма Услар ахьтин кас тушир. Услара вичин девирда еке чирвал къачунвай кас тир. Адаз чизвай тир, гьар са чӀалаз вичин къенин грамматика авайди. Адаз чизвай тир, и Къуба пата рахазвайбурини, Ахцегь пата рахазвайбурини, Куьре пата рахазвайбурини грамматика сад я. Ахцегьа балкӀан заллаз атана лугьузватӀани, Куьреда балкӀандаллаз атана лагьанатӀани, и гафар гафарихъ гекъигун, ибур сад-садахъ галкӀурун, идаз грамматика лугьуда. Ибур са жуьре я. Са жуьре я Къуба патани, са жуьре я тир Услара девирда Ахцегь патани, са жуьре тир Куьре патани. Вуна кӀелнатӀа, Куьре чӀал кхьенвай макъалада, ктабда ади кхьенва. Куьре чӀал лугьуда, ахьтин чӀал авай туш лагьанва ада. ЧӀалал Куьре пата рахазвайбур гьа чӀалал рахазва Ахцегьани, гьа чӀалал рахазва Къубадани. Абуру вирида чеб лезгияр лугьузва лагьана. Им Усларан гафар я за ваз лугьузвайди. Анжах вучиз кхьена? Анжах лугьузва ада. Икьван чӀавалди Урусатра кхьенвай ктабра лезгияр лугьузва чӀехи пай вири Дагъустандин халкьариз. ГьакӀ хьайила чпи чеб лезгияр я лагьана, чӀални лезги чӀал ятӀани, за инал кӀелдай урус какахь тавурай лагьана, ам вири Дагъустандин чӀал туш, ам са чкадин чӀал я, гьадан тӀварни лезги чӀал я, ну ятӀани за вири урусар какахьна, гьам Дагъустан чӀал хьиз кьабул тавурай лагьана, за инал кхьида Куьредин чӀал. Анжах има са чӀал я Къуба патани, Ахцегь патани, Куьре патани, гьакӀ кхьенвайди Услара. Урусар какахь тавурай лагьана за икӀ кхьизва лагьана. Гьада гьа чӀавуз Услара. Гьана ава, Куьре чӀала ава, Куьрен нугъатда ава, гафар кхьенва, абурун аман гана, элкъуьрни гана урус чӀалаз. Вучиз лагьай вахтунда Къазанфар лугьуз итим авай тир, Мамрачви. Гьам зи ата-бубадин секретарь тир судда. Гьаман лугьузва ваз. Гьада атана има Геренков, Александр Леонтьевич лугьуз, Куьре округдин начальник авай тир, ам ахпа полковник, генерал хьана отставкадиз фейиди. Гьадаз лагьана, за са гъавурда авай са жегьил итим це, заз лезги хуьрера къекъвена гафар кӀватӀиз кӀанзава, грамматика килигиз кӀанзава вуч затӀ ятӀа. Идан лагьана, аваз вина Мамрачви Къазанфар, гьам гузва за ваз. Гана идаз Къазанфар, Къазанфар галаз им къекъвез хьана, и ЯркӀи патахъди фена ма, маса хуьрериз фена, ваз чидатӀа мад итимвиникай ихтилат тавуна жезвач. Са юкъуз ибур атайла, дуст я лагьана Мамрачви, гьада кӀвализ, Мамрачви авач. Гьинава, бес Услар ахказ фенва дагълариз, хуьрериз. Мад хквез ибур, мад авач. Эхирни Етим Эмина адаз кагъаз кхьенвайди зи дустуниз лугьуз. Бес я ама дуст, им вуч дуст хьуй зунни вун, атай вахтунда ви ракӀарал тапарал ала, бес им гьикӀ жедайди, вун гьинава? Ахпа кагъаз агакьна адахъ, ида лугьуз, зун ана лугьузва, Мехкергъулдай хуьре. Гьаниз ша йифиз илиф лугьуз. Ида гьадахъ шиирдалди кагъаз кхьенва, им кхьенвайди я ноябрь 1871 лагьай йисан. За са макъала кӀелна куьне кхьенвай интернетда, ки лезги чӀалан кхьинрин тарих гьанлай кьил кутазва лагьана. ИкӀ я ман, за вучиз лагьанвайди? Лезги чӀалан тарихдин кхьинрин, кхьинрин, ман кхьинар я, зун вуна сад-садаз лезги чӀалал кагъазар кхьидайла. Ва чаз чизвай кагъазар, сифтени-сифте, им ноябрь я, 1871 лагьай йисан, Етим Эмина кхьена лезги чӀалал, атӀада лезги чӀалал жаваб гана. Гьи графикадал кхьенва? Гьелбетда, араб гьарфарал, маса гьарфар чизвачир хебриз. Ахпа цугъана и Усларан ктаб гьи графикадал я? Ада чпи туькӀуьрна, латин графикди кутуна, урус гьарфарни кутуна, авуна са кьадар гьарфар, алфавит. Араб графикадилай эвел лезгийриз графика хьанвани, хьаначни? Ну, лезгийрин ата-бубаяр, абур яз гьисабай вахтунда албанди хьи миллетар. Албанди миллетрихъ хьана графика, абур чпин кхьинар хьана? Хьана. 1836 лагьай йисуз Санкт-Петербургдин Синоддин решенидал Къавкъаз албан килиса чукӀурна, Эчмедзин эрмени килисадиз вахкайдалай кьулухъ, гьа Къавкъаз Албаниядин килисада авай, Ганзасарда авай гъилин хатӀар вири Эчмедзиндиз хъфенва? Гьанизни хъфенва. Гьадалай вилик дусказ гуржийрин килисайриз, гьабурун хашпересрин кьилив-вилик квайбуру гьанизни хъфенва. Вучиз лагьай вахтунда, на са кӀвалах рикӀелай алудмир, и арабрилай къведалди, урусрал къведалди са агъзур йисан къене са шумудра и лезгияр авай чкаяр гуржийрин пацукна акатнавайди. Гьабуру чпин гьукуматни еке ийиз, инихъ къвез, гьабурун еке таъсир хьанвайди. АкӀ хьаначиртӀа, исятда Синайский, ана, Синай полуостровда гьатнавай чарар вуч я, палимпсестар. Бес абур гьикӀ хьанвайди? Абур гуржийри хутахнавани гьаниз? Чпин чӀалал кхьенва. Са вахтар алатайла садавайни кӀел жезвач ман, албан чӀал квахьна, амач. Ибурун гьа хамар герек хьайила, гьабуру винелай михьна, чпин чӀалал кхьин хъувуна. Ахпа абур хутахнава гьаниз, монастырдиз. Ахпа са 35, 30 йисан вилик Алексидзе гьаниз фейила, ана цӀай кьуна чкӀай вахтунда, гьабур аватна, цӀаю тади гана, кӀаник кхьенвай хатӀар акъатна винел. ГьакӀ хьана, гьакӀ хьайила за ма им ваз халис тестикь я, са гьа вахтунда ваъ, гьадалай виликни гьа чарар, кхьинар, гьабур хьанва, ну, лезгийриз лагьайла, агъулризни, табасаранризни, Кавказ Албанияда хьи халкьариз виридаз хьана. Ваъ, зун ахьтин, гьикӀ лугьудай тир, хьанатӀа лезгияр хьана, мад садни касни хьана, вири хьана, гьакӀ вахтунда чаз мукьвал халкьар вири авай хьана. И мукьвал тушир халкьар мумкин тежен. За къенин юкъуз ахтармишар авурла, за кхьенва ман гьа ктаб, йикъар акъатда са еке, гьа Албаниядикай са кьил кхьенва за са тарихдин ктабда, вири за кхьенвач, ана гьадалай вилик квай йисар масада кхьенва, кьулухъ Албаниядин йисарикай за кхьенва. Зун килигай вахтунда веревирдер авурла, юкьни-юкьва авайбур лезги халкьар тир, лезги мукьва гьабуриз халкьар тир, юкьни-юкьва гаргарар ава, тӀа патахъай удинар ава, и патахъай лезгияр ава, ахпа ама агъулар, гьабур, гьабур. Татар авачни? Татар гъана амунвай тир, эхь, абур ацукьарна, за абур икӀ ма, абур Персия вилик катайла абурун вилик катзавай тир. Персия кьулухъ хьайи вахтунда абур лалкисна акъваздай, кьулухъ физвай тир. Персия кьулухъ фена абур хьана лезгияр жезва. Абур ахьтин чеб кьилди халкь я лагьана, абур векилар тир, атӀанвай властдин гъана эцигнавай. Чпиз чкадал галкӀидай са чка хьуй лагьана. Гьанал эцигнавайбур ятӀа, Дербентдиз цлан кӀаняй тваз гьана эцигнавайбур. Гила за вуч лугьузва, эгер гьа графика чаз авайтӀа, гьа графикадал чи кхьинар аватӀа, къе абур са пай Эчмиадзиниз тухванва, са пай Тифлисдиз тухванватӀа, гила пака са 10 йисалай, 5 йисалай кьулухъ абур акъат хъийин мумкин тушни лезги чӀалал? Яда, абур лезги чӀалал садрани акъатдач. Лезги чӀалал лагьайла, албан чӀалал. ГьакӀ лагьайла. Лезги чӀал гила арадал атанвай чӀал я, гьар са чӀал 800 йисан къене дегиш жезвайди. Ам кӀел чӀехи бубайрин чӀалал. ГьакӀ лагь. ЧӀехи бубайрин чӀалал, кӀел, абур гьикӀ я ма, атӀа Булгакова лагьайвал, рукописи не горят, кузвач фалда ма абур. Бес ни чида, багъишламиша, Синайский гьина, Синай гьина, Египет гьина ава, лезгияр гьина ава, муькуь халкьар гьина ава, Албаниядин ма, акъатначни? Акъатна. Акъатда ма, гьам за гьакӀ фикирзава, абур гьикӀ ятӀани акъатда. Гилани хквезва чун Алупан алубдал. Гила гьа Алупан алуб, гьа чӀавуз гьа Синайдай жагъанай палимпсест хьтин са ктабдин копия, фотошикил жен мумкин яни тушни? Ваз вич ана ава, Эчмиадзинда ава. Яда, жен вуч хьайитӀани да, амма гьар са ктабдихъ вичин мана ава ма. Эгер мана гьарайдай жуьредин таб яз хьайи вахтунда, амма къизилдин абур атун кхьинрал кхьейтӀани, ана лугьуда, я мирес, има гьарайдай жуьредин таб авай затӀ я. Ана лагьай Слово о полку Игореве садан вилериз акунвай туш ма. Гьа гьанра гафарилай гафарилай хъфиз, ахпа гилан девирда урус чӀалаз ам хъувуна, къайдадиз хкана кхьенва, ну ятӀани ана авай мана вуч я, гьам девирдик, тарихдик, и илимдин къанунрик кьадай затӀ я. А куьне лугьузвай Алупан ктаб лугьудай вуч я? Има са тӀимил кьван тарихдикай, культурадикай гъавурда авай касди, няни кьиляй са аман хьиз чехир затӀни цаз, хъваз, туькӀуьрнавай затӀ я, вучиз лагьай вахтунда, багъишламиша, Нухан хтул ялда Алуп, Алупан хтулар ялда чун. Нух вири тарихдиз чизва, еврей мой народ лугьуз къекъвезвай кас тир. Ина акъатзава чун чувудрин са хел я. Ну, багъишламиша, я чун чӀалал, я чун ивидал, я чун тарихдал са жуьрени чувудрин ам туш. Чун гуьржуйриз мукьва халкь жен мумкин я? Гуьржуйриз хьун мумкин, вучиз гуьржуярни фадлай авайди я, ихтилат куьтягьайла, гьакӀ ида аквазва, и мах я, вучиз лагьайтӀа вири тарихдин ктабра авазва леки, гелы, гаргары, алпанар авачни? Албаны гьамани са ихтилат я, ваз чидани эрменийри алванар лугьудайди? Чида. Вучиз? Чидач. Вот, Албания, им за ваз са сир ахъайин. Има чӀуру кӀелнавай Алвания я. Алвания. Вучиз лагьай вахтунда сифтени-сифте Албания лугьудай гаф кхьенвайди кьвед лагьай асирда, и девир, и чи алукьнавай дуьньядин девирда. Грекри. Гьабуру кхьидайла, атӀа Александр Македонский атай вахтара гьадахъ абур галай тир, вичин дневникар тухузвай ксар. Гьабурун, абуруз килигна абур амач, кхьенвайди. Ахпа гьа вахтунда ихьтин бета лугьудай гаф авайди Грецияда, греческий алфавитда. Куьгьне алфавитда гьам кӀелзавай тир бу хьиз. ЦӀийи алфавитда гьам кӀелзавайди ву хьиз. Гьа кхьин сад я. ГьакӀ хьайила, ибуру латин гафуниз акъуддайла, инсанар бегьем гъавурда авачиз, гьанал Алвания кхьенвай гаф цӀийи жуьреда кӀелна гьабуру бу хьиз, гьам кхьена Албания. ГьакӀ хьайила эрменийри къвалав гвай лугьузва чаз Алвания, А латин алфавитдай атанвайдаз Албания. Им мад цуь фикир я, ман заман. Им за тестикьарзава. Им за тестикьарзава, за вучна лагьайла. За гекъи, ладно, яргъал фида, да, передача куь гунуг акьван еке туш, эгер гьа кӀвалахдикай ихтилат ийиз хьайитӀа. ИкӀ меслят я ман чна. Чавай гьикӀ ятӀани, и жуван вилик эцигнавай программада гьат жезвач и чи фикирар. Са гунуг чна цугаз хавуна кӀан. Аллагьди рехъ гайитӀа. ГьикӀ я ман, зун са емрез. Ва галаз ихтилат хъийида лагьана. Зун са гъвечӀи муаллим я физикадин. ГъвечӀи муаллим я, еке кӀвалахарзава. Физикадикай ихтилат аваз хьайитӀа, за ихтилатни жеда. Белки пака килигна, чаз килигзавай ксар гьахьтинбур хьайитӀа, лезгийри лагьайвал, къаргъишда. Идаз вуч са гаф авачиз къаргъишдайбур жезвайди я, са гафни авачиз. Алхишдайбурни жезвайди я, къаргъишдайбур жезвайди я. Къаргъишдайбуруз килигна хьуй, чун вири тапан акъвазна кӀанзава. Акила адаз абуруз яб гуз тушни заман. За валлагь хьи са гунуг чна хъийида, ну за жи гунугдин адетар чӀур тир, гила за квез имкан гун, за таганвай суалдиз жува жаваб гуда. Яни за суал тагана, жуваз кӀанзавай суал къачуна жаваб гуз жеда. Хъсан я. Лагь жуван рикӀел гафар жи Алам ТВ-диз. За лугьузва, за суал гузва. Яраб лугьузва за, и Кимран муаллим, Эйваз муаллим, муькуь, амай гьабурухъ галаз танишар тир чи стхаяр Къуба патавай, икьван челишмиш хьана, икьван алахъна, гьаман тикрарзава, алахъна, алахънава, кьвед лагьай чӀал арадал гъиз литературада кхьидай, ктабра кхьидай. Суал хьана, шей, им на тестикьар. Ва им суал гузва, ма за жавабни гуда. Ва суал гузвач хьи, на тестикьар. Яраб лугьузва, им вучиз алахъна, ибур алахъна. Алахънавайди гьикӀ я, чан мирес, куьне гьар са кхьинра, ам ийизва. Ва чна кӀаниди кхьида, чна каниди кхьиди. Бес им цӀийи чӀал арадал орфография гъун тушни? Ва факт чна кхьизва, чна каниди лугьузва хьи. Я, куьне лугьузва я, бес за гьадаз жаваб гузва ма, эгер чун са халкь ятӀа, са халкьдихъ са чӀал хьана кӀанда. Мисал патал, зун хайи Вини Ярагъдал, чӀал гуьне патан чӀал я. Им и адан литературадин чӀала бине гьатнавай чӀала, хуьрерикай, хуьрерин са чӀал я. ЧӀал, чи хуьруьн чӀал, гьа бинеда гьатнавайбур. ЯтӀани, гьанани са бязи гафар ава, литературадин чӀала масакӀа лугьузва. Мисал патал, литературадин чӀала кхьенва ришвет, взятка. Чибуру лугьуда рушват. Заз гьикьван чна гьакӀ лугьуда лугьуз кӀанда, за са затӀ кхьидайла, за фикирда кьуна им лезги чӀалан, лезгийрин виридаз авай уртах чӀал я лагьана, за кхьида ришвет, вучиз лагьайтӀа къайда гьахьтинди хьанва, кхьена ктабра тунва. За вуна и къайдадиз затӀни килиг тийиз, чи хуьре атӀакӀ авай за гьакӀ гьакӀ лугьуда, за кӀаниди лугьуда, за каниди лугьуда. Низам муаллим, чна лугьузва цӀуьд, за кхьизва кӀуьд. Чна лугьузва цӀуд, за кхьизва цӀуд. Гьам дуьз кхьизва куьне? Дуьз кхьизва ма. Эгер чун са халкь ятӀа. Са халкь. Эгер и кӀаниди гаф, яни заз жи и Къуба нугъатдин халкьдиз ихтияр авачни са гаф литературадин чӀалаз гъидай. Ва вучиз ятӀа, вучиз ихтияр? Значит, и кӀвалах, гаф, им авай гаф. И кӀвалах, я мирес. Ахчагьвийрин лугьузва. Я мирес. КӀан къубавийрин лугьузва, кӀан къабардин лугьузва. КӀаниди лугьузва. КӀан лугьузва. КӀан лугьузвайди лугьузва са. Къваз я, къваз на, яб цена. Са куьревийри. Вични кӀан гаф чаз авазва, дуно. Я, я. Авазва, яб це. КӀан авахьи чаз. Дуьньяда са литературадин чӀални авай туш. И ада нугъатда, атӀа нугъатда, муькуь нугъатда къачуна, сана вучиз лугьузва, вучиз къваз я, кӀан. Туша, вучиз лагьайла. Вири литературный чӀалар са нугъат бинеда кьуна, гьадакай авунвайди. Вучиз, вучиз лагьайла, вучиз чиданва? И нугъат, и литература чӀалакай са чӀуру гаф ава. Им ина акъудна чкада, и къени гаф эхцегь хъувуна кӀанзава ма. Я мирес. Вуч проблема ава? НуькӀ яни куьд, нуьцӀ яни гьикӀ я, нуькӀ? НуцӀ я. Чна нуцӀ, нуцӀ я ма, нуцӀ. Вучиз лугьузва ма, гила за ваз лугьузва. Куьре пата, гуьне пата нуькӀ я. Има нугъатдин гуьне патан фонетикада кьадай затӀ я ма, нуькӀ. Гъана гьада чкадал нуцӀ эцигна, литература кутаз, гьа, гьакӀ кӀанивални, гьакӀ кӀанивални, кӀанивал. Гьадакай кӀанивал хьайила, жи чӀал хъсан жезва, пис жезва? Гьада гуьне патан нугъатдин фонетикадин къанунар чӀурзава, ада хазва, ада кьацӀ кутазва. Вучиз лагьайтӀа гьар са чӀал им чан алай организм, жендек я. Вуна гъана, лугьузва, заз и кӀвалах дегиш, за кирпич дегишарда, и цла за маса затӀ твада. Жедач, гьа за ваз гъанвай чкадал, нуькӀ алай чкадал гъана нуцӀ гьикӀ эцигиз жедачтӀа, а нугъатдин чӀала Куьре патан. ГьакӀ эцигиз жедач кӀаниди чкадал каниди. Вучиз лагьайтӀа фонетикадихъ галаз кьазвач, на хазва а фонетика. Бинеда гьи нугъат аватӀа, гьадан сесер, фонетикани тикрар хьана кӀанда. Масанрай къачуна ам эцигиз жедай туш. Масанрай къачузвач, жуван чӀалай къачузва. Я, яда, на маса нугъатдай къачузва. ГьакӀ вахтунда. Жи нугъатдиз ихтияр авачни литературный чӀалал са шей гъида? Ваъ. Вучиз лагьай вахтунда литература арадал, ваъ, Жамил. ГьакӀ чна ишлемишрай лагьана кӀанда, ма, яни литература арадал атун патал вичин къанунар авайди я. Литературный чӀал. Литературный чӀал. Литературный чӀал я, литературадин чӀал. Литературадин чӀал лагьайтӀани жеда, литературный чӀал, вучиз лагьайтӀа а чӀал урусрин таъсирдик кваз арадал атанвайди я. Чун гьа урусрин таъсирдик кумукьна кӀанзаватӀа, квез чун хкатдин таъсирдикай. Чун ада акатда, куьне хьиз атӀа, амма къул кхьимир имза кхьихь лугьуда. Гьар патлани ихтилат хъжеда чавай. Ваъ, Мирес, зи фикир ихьтин, за заз суал гана, за фикирзава, куьн гъавурда авач, квез кьвед лагьай чӀал арадал гъидайди лугьуз, куьне фикирзавач, куьне лезгияр мадни артух къакъудзавайди. Мад за ваз суал гъана, ам гъана, чешне яз, чи хуьре рушват лугьуда, ну ятӀани за кьабулнавай къанундалди ришвет кхьиди. Кхьизвайди гьамишанда. Бес са чӀавуз хазан кхьизди, ахпа ийида хизан кхьизва, игил хизан кхьизва. Идаз вуч лугьуда? Яда, за йикъара са еке макъала кхьида гьадан патахъай, хизан патахъай ма. Къенин юкъуз хизан кхьизан? Вун геж хьанва. Геж хьанва. Къенин юкъуз ана акъатнава ктаб. Гьа, уже хизан хьана? Хазан я лугьуда. Хазан я. Гъавурда кьуна ма, эхир вучтан къенин юкъуз литература чӀала кьабулда хизан я, тушни? Хизан я. Чун гьадал акъвазна. Гьадал акъвазна. Идалай са 20 йис эвел за лезги газет къачузвайди, хизан тир, и тушир, хизан. Я Мирес, килиг. Ам зур кӀанла ма гьам. Ваз гьа кӀвалах чизвачтӀа, заз мир кьван зун кӀвалахдал машгъул хьайиди я, 1964 лагьай йисуз, гила рагьмет хьанвай Гьайдаровни кьиле аваз, Ражидин муаллим. Гьабуру акъудна къарар, бес амма лезги чӀала хизан кхьена кӀандач, хизан кхьена кӀанда. Орфографический словарда гьатунна гьам. Рагьмет хьуй Ражидин муаллим хтана, лагьана хьуй хьи, чна кӀанвай кӀан кхьена кӀанда лагьай, дуьз къведа? Ваъ. Вучиз? Вучиз за ваз Ражидин муаллимди авур хьи хизан, яда, хизан, Ражидин муаллимди фонетикадин ишаранач, квез дегишариз кӀанзава, гуьне патан литературадин чӀалан бине тир, гьина гафар кӀудал хьана кӀанзавач. Литературадин чӀала кӀан гаф авани? Ава. Вуч я кӀан? КӀан урусдалди дно. Дно я. Дно я. И Къубада кӀан гафни ава, ган гафни ава. Ибур чара-чара шейэр я. КӀан дно я. Хъваз, лезги чӀала, литературадин чӀала кӀан гаф тек са ам я. Дно я, маса кӀан гаф авач лезги чӀала литературадин. Бес и кӀаниди гаф гьинай атанвайди? Ну, кӀаниди ма, кӀан туш хьи. Чиз кӀаниди гаф гьинай? Хъваз, кӀаниди кӀан гаф, и днодилай къейд маса метлеб ишлемишзава литература, гьи чӀала, гьидал. КӀан хьана заз вун. Та кӀан хьана, ва та кӀан кьилди авач. Ва кьилди, кӀан хьана заз вун. Ва са гаф лагь заз. Са гаф ма кӀан хьана. Я кӀан хьана са гаф туш. А кӀан фа хуьдуз ма, има са кӀан туш. Им кӀан хьана глагол я. КӀан хьана гафунал и кӀан чна гьикӀ гъавурда кьуна, дно хьиз тахьайтӀа? Ва кӀан хьана има, понравилось, влюбился я. Гьа чкадал кӀан хьана хьайитӀа, идал вуч дегишарзава? Фонетика дегишарзава, гуьне патан гьахьтин гафар кӀ авачиз жезвай туш. И к гаф гуьнеда вообще авай туш. Ава маса кӀвалах, кар, например. Ам вуч, мисал патал, ам хьанвай са хер, кар кьунвай, гьадаз кар лугьуда. Гьадаз кӀар лагьайтӀа вуч жеда? Маса метлеб. Вучиз метлеб, кӀан, гьадазни кӀан, идаз вуч, идазни кӀан, гьадазни кар лагьана. Маса кӀвалах гъавурда кьаз кӀанзавач, гьар са нугъатдиз вичин фонетикадин, яни сесерин къанунар авай. Заз лугьуз кӀанзава, заз икӀ амиз кӀан гъавурда кьазва хьи, яни квез лугьуз кӀанзава хьи, лезги литературадин чӀал монополияда авайди я Куьре нугъатдин. Куьтягь хьанва, садазни са ихтияр авач, са гафни кутан. Авайди я, Куьре нугъатдин къанунрал амал авуна. Вучиз лагьайтӀа дуьньяда са... Им чи фикир я. Ва им вири литературадин законрин фикир я. Дуьньяда ада Вологдадин О лугьуз рахазва лугьуз, урус чӀала литературадин. Урус чӀалан пара дегиш хьанвай шиир авайди. Хьанва я, ну, и нугъатдай, а нугъатдай къачузвай чаз, са нугъатдал, Москвадин нугъатдал акъвазна. Авазва. ГьакӀ Низам муаллим, Аллагь валай рази хьурай. Ваз чан сагъвал. Гилани ваз ихтияр ава са суални заз къабулда. Буюр, са суални заз хъша, чи вахт куьтягь жезва. ГьакӀ я. АкӀ хьайила, Мирес, за хабар кьада вавай. Вун мад иниз хкведан? Аллагьди рехъ гайитӀа, хквервал я. ГьакӀ хьайила, гьанал гуьруьшмиш хьана чна давамар хъийида. Акун хъувун. Акун хъувун. Акун хъувун давамар. Давамар. Пара кьван сагърай, Аллагь рази хьурай. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, има чи алим, шаир, философ Низами Абдулгьамидован галаз гунуг тир. И фикирар гьаданбур я, чаз жуван фикирар авазва, фикирар авайбур, маса фикирар авайбурни пара авазва, гьар са касдиз вичин фикир лугьудай чна имкан гузва ва чи къенин къан Алам ТВ-дин гунугар чи лезги экв алай ксари чпин фикирар лугьун патал са, гьикӀ лугьуз кӀандатӀа, рехъ я, са чка я, са мумкинвал я, имкан я. ГьакӀ хьайила чна виридан фикирриз гьуьрметдив агатун лазим я. Ша чун виридан фикиррив гьуьрметдив агатун ва вахт къведайди я, чун вирини са фикирдал къведайди я. Зун идал чӀалахъ я. Гьи позитив нотадал заз къенин гунуг куьтягьиз кӀанзава. Зун гьар сеферда хьиз и сефердани квехъ галаз хуш хабаррин, шад крарин суракьдал чара жезва. Чун сагъ, чун саламат. Сагърай. Гьар ахвариз фейи чӀагъуз заз аквазва дагълар, рекьер. Хкаж хьана вили цавуз лугьузвай гужлу лекьер. Хкаж хьана вили цавуз лугьузвай гужлу лекьер. Пак Шалбуздагъ, Каспий арал, Самур шагьдагъ.